Facebook ni je story, norok agi Facebook khuluk phaiphuru no hoite je story ri phaimani, o story rok teisa naina da muchung. Norok khe uansuk khuna 24 ghonta kakha de hwnkhe o story delete wng thango hinwi. Phiya bo story delete wngya naimano, o story rokno teisa save bo khaina rwngmano. Norok bahai khe nai nai tongdi o video o, video paithak jotwi nai tongdi, video chajak khe like tei share khaina ta pokdi, last o follow khaina ta pokdi. Hinkhe baksa baksa agini ex ni photo rok rima tongkha de hinkhe tabuk present ni chwla ba bwrwi nukha de hinkhe baksa khe waisa walaiano. ऐसा मत करो मेरी जान, लाइफ में कुछ अच्छा करो यार। Phiya ba ta walaidi himde bahai khe nai nailaiano. Norok puila swkang Facebook o hapdi, Facebook o hapkha de hinkhe norok o jaga profile nukha na, profile o click khaidi, profile o click khaikhe norok o jaga three dot nukha na, o three dot o click khaidi. Aphuru khe norok o jaga activity log o click khaidi, activity log o click khaikhe norok o jaga story activity hin nuknai, norok o jaga click khaidi, story activity o click khaikhe norok o jaga archive o click khaidi, norok o archive o click khaikhe norok o jaga story archive hin nuknai, norok aphuru khe o story archive o click khaidi, hinkhe norok o jaga story kwbangma nuknai. Jodi norok o story download khaina hinkhe save khaina hinkhe norok o story o click khai norok o jaga save khaina rwgdi, save bo khaina rwg mano. Jodi keboni nukjakya mohai wng tongkha hinkhe norok mono turn on khai ridi, aphano hoite khe nukjaknai tei sabo saboni nukjak comment khaina ta pokdi, hambai jotono no.